Эй адам улу, биз сизни барыгъызны да бирер киши бла бир тиширыудан жаратдыкъ. Сиз бир-биринги таныр ючюн тюрлю-тюрлю миллетле да, тукъумла да этдик. Тукъумла бла махтаныр ючюн этмедик. Сизни Аллах жанында эм сыйлыгъыз а тукъуму сыйлы тюйюлдю, алай а Аллахдан эм бек къоркъгъан ким эсе, олду. Шексиз, Аллах нени да билибди, неден да хапарлыды. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы къарнашларыбыз, эгечлерибиз, багъалы миллетибиз. Бюгюн бешинчи бёлюмюбюз, программаларыбызны бардырабыз, Аллах айтса. Айтханыбызча, аллындан да айтханбыз, адамны туугъанындан ёлгенине дери, эм да ёлгенинден сора да не этилгенин, не зат, динде не затла барла, адетибизде не затла барла, ол затланы сюзерге деп башлагъанбыз бу передачаланы, Аллах айтса, мындан ары да бардырлыкъбыз, иншаллах. Программабызны бардыргъан, аллындан да айтханбыз, эм биринчи сорууларыбызгъа жууап берген эки имамыбыз, Кавказский элни имамы Эбзелени Руслан. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалам. Эм да Сторожевой элни имамы Чомаланы Ахмат. Бу эки имамны нек сайлагъанбыз? Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалам. Бу эки имамны нек сайлагъанбыз? Бу эки имам Абу Ханифа мазхабны артыкъ бек билелле, артыкъ бек окъугъандыла. Бюгюнлюкде да, Аллахха шукурла, чыкъгъан соруулагъа сюзюп, излеп, табып, жууапланы бизни мазхабла жууапланы берген этелле. Ол себепден артыкъ бу имамла бардыралла. Эм да Тотуркъулланы Алибек, Октябрьский элни имамы. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Архыз элни имамы Ёртенлени Казбек къарнашыбыз. Алхамдулиллах. Багъалы эгечлерибиз, къарнашларыбыз, биз бюгюннге дери айтдыкъ юйленмекликни, къыз къалай сайланады, жаш къалай сайланады, кимге юйленирге болады, эм да не халда юйленирге керекди, сёз тауусхан, жыйын, никях, аны барын да сюздюк, ётдюк. Алхамдулиллах, къарайма деген, ары дери передачаларыбызгъа къараргъа боллукъсуз, Инстаграмда да барды, Ютубда да барды. Къарарсыз, иншаллах, кёп затны, кёп ашхы затны айтхандыла, кёп затны белгили этгендиле имамла, Аллахха шукурла. Бюгюн айырырыгъыбыз, биз ахырында айырдыкъ, юйленмеклик, юйлендиле, никях болду, юйдеги жашайдыла. Сабий туумакълыкъ. Бюгюннгю этерибиз, бюгюн программабыз сабий туумакълыкъ, эм да аны юсюнде не болады, къалай болады. Эм да биринчи соруубуз, сёз ючюннге, юйню ичинде болду сюйюмчю хапар, тиширыуну къарны барды, дедиле. Белгили болду ол зат, юйню ичинде келин, къайдам, ол халда болгъанды, къайдам, къууанч хапар, Аллахха шукурла, хар ким да къууаннган хапар. Ол затны юсюнде белгили болду жангы. Къайдам, тиширыуду алайды деп белгили болду. Анга ат алып жукъ этилемиди? Жангы былай хапар болгъан сагъатда анга жукъ аталамыды, жукъ этилемиди ол затны юсюнде? بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Файгъамбардан алейхиссалату уассалам келеди. Аллай хапарны эшитсе, ما شاء الله، لا قوة إلا بالله деп дуаны айтханды, Аллахха шукур этгенди. Андан сора сабий туугъунчуннга дери Аллахдан тилек тилеген болмаса. Сюйюмчю хапарды ол, биринчи былай белгили. Ол затда алай айтмакълыкъ тыйыншлы, ашхы. Хо, тыйыншлы, ашхыды. Алай а сюйюмчю излеп башламайла нек, туугъанын сакълап, сора туугъунчуннга. Ол затны, ол сёзлени, сёз ючюннге, тиширыуну жангы аллай зат болгъанды деп белгили болса да, и сабий тапхандан сора да айтырчады да. То есть, не тюрлю да сюйюмчю хапаргъа аны айтырча. Ол дуаны айтырча, иншаллах. Тамам, иншаллах. Ол зат белгили болду, Алибек. Хажи, былайда энтда бир айтырым, энди Аллах разы болсун, кёп ауругъан адамгъа хаман къарап тюкюресиз, Аллах ёмюрюгюзню узакъ этсин. Аллах разы болсун. Анда керекли жокъду да аны баям этип турургъа. Былай аны бир кесек сакъларгъа керекди да, хажи, энди былай тюзлюк бла къарасакъ. Алайчыгъын оны жаяргъа керек тюлдю да, кёз анда да неме этеди дейди да, тиеди дейди да, анга заран салгъа боллукъ дейди. Сора аны былай юйню ичинде айтылса, аны бла болады да, къайдам, бир эки адам, юч адам билсе. И хапарны айтыргъа болады, алай а зарлыкъ, адам зарлыкъ неме этеди деп къоркъа эсенг, сёз жокъду, кёз, аман кёз кёрмегенлей да тиеди деп айтханла алимле, кёрмегенлей хапардан тиерге да боллукъду. Иш этип, сёз ючюннге, сабийлерини картларын салып, кёргюзтюп, бай туугъанлай, аны тюрлю-тюрлю кийиндирип, картларын салып, Инстаграмгъа салып, алай этсе, кеслери аллындан себеп этелле ол зат ол балагъа кёз болургъа, неме этерге. Алай а къууанч хапарны хар ким да айтыргъа да излейди, айтыргъа да сюеди, артыкъсыз да, къайдам, юйде келин ол халда болса, хар ким да, ата-ана туудукъ сакълайла, туудукъ излейле, ол затха бек къууаналла. Къайдам, алай джашырып да къоялмайла. Уллу, къайдам, артыкъ джашырыргъа керек да билмейме ол хапарны. Но керексиз, къайдам, неме этерге да керек бола болмаз. Но былайда ол артыкъ немеге касаться этеди, немеде келеди, сабий туугъандан сора. Аны ма ол картха алып, джайып, хар джерге салып, ол хар джерге кегитдирип, кёргюзтюп, ол заманда энди кёп тюбейбиз ол затха. Но алай а ол затха джетсек, аны айырырбыз, Аллах айтса, иншаллах. Иншаллах. Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Сора энди, альхамдулиллах, белгили болду тиширыу сылтаулу болгъан. Сора тюрлю-тюрлю затла этилирге керек болады. Анализ да берилирге керек болады, къайдам, ары бирине ачха тёлейсе, бирине кърал тёлейди. Сора ким тёлерге керекди анга? Эр кишини борчу бармыды аны тёлерге? Къалай болады алайда? Къайдам, тиширыу сылтаулумуду, сылтаулу тюлмюдю, аны дарманына къалай болады? Ахмат, бир айт аны, Аллах разы болсун. Эр кишини бойнундады ол тёлерге. Сылтаулу болады, башха зат бла больницагъа барады. Энди эр кишини бойнундады дарманын, анализин, УЗИ-си, башха заты, ол затларына юй бийчесини къараргъа керекди. Ишлеген эр кишиди. Рысхы тюшюрген эр кишиди. Тиширыуну иши юйде олтургъан. Сёз ючюннге, былайда алай болады, бир-бирде, бир-бирде тюл, энди кёбюсюнде да алайды. Тиширыу сылтаулу болду. Бюгюнлюкде больницада алайды, энди барыбыз да эшитебиз, тюбейбиз. Учётха тюшеди тиширыу. Сылтаулу болгъанлай барып, врачха учётха тюшеди. Анга айталла, сёз ючюннге, хар ай сайын, айда бир кере или 2 айда бир кере сен УЗИ-ни ётерге керексе, врачны осмотрун ётерге керексе, и анализ да берип турургъа керексе. Джокъду причинасы. Но сен ол затны этип турургъа керексе. Хар не да платныйды. Ол заманда бармыды бойнунда борч эр кишини аны барын да этип турургъа? Огъесе необходимость болса, сёз ючюн, къайдам, бир причина барды. Къайдам, угроза дейле, баш дейле, бюгюнлюкде кёп тюрлю. Ол анга сёз джокъду. Къайдам, больницада джатаргъа керек болду. Тиширыу, анга къараргъа керек болду. Хо. Алайсыз бу плановый, барып турады, сёз ючюн, аллай бир. Аны бойнунда борчу бармыды, аны барын, хар барын да тёлеп турургъа? Ол эр кишини баш аурууду, къысхасы бла айтсакъ. Барып, ол дохтурла бла сёлешип, азыракъ джюрюйдю, часторакъ элтеди. Ол тиширыугъа немеле айтханны, тиширыуну элтген да, келтирген да тиширыугъа къарагъанда эр кишиди. Сора эр киши энди кеси къарыууна кёре, къайдам, азыракъ этилсе да ол УЗИ игиди, саулукъгъа, тюзюн айтсанг, была асыры часто, часто, часто этерге сюелле, алай а эр киши ол затха бир лагъым табып, сёлешип, къайдам, аманат болуп, тиширыу эр кишини къолундады. Но былайда эркинлик бар, сёз, сен бар, айталлыкъса, алай бараса да, огъай, мен джюрютмейме, келмейме, дейди, например. Ма джыл джарымда бир кере келтирликме, кёргюзтюрлюкме, или келтирмейме, необходимость болмаса, къайдам, къыйын болмаса, келтирмейме вообще, дейди эр киши. Къызы айта, юйдегиси айтады, огъай, врач былай деген, мен ма былай, элт да, меннге оплатить эт, багъасын да тёле, меннге джюрют ай сайын, дейди. Сёз ючюн, эр киши айтады, огъай, сен нормальныйса да, къайдам, ауругъанынг джокъ, неменг джокъ, нек барып турургъа керекбиз, дейди. И ол бойнуна, например, ачха тёлеп турургъа керек болады. Этерге керекмиди аны? Бу затны не ючюн соргъанлыгъымды, тюбеген затыбызды. Сёз ючюн, эр киши кёп звонить этелле. И былай деп туралла бу врачлагъа, муну джюрютюп турургъа керекмиди хаманда? Къайдам, бу затны этип турургъа керекмиди хаманда? Джокъду хатасы, къайдам, немеси, алай врачла айтханла деп, боюмдан бууп турады деп, къайдам, аллай затла айтханы ючюн себепли. Хо, кеси, къой дагъыда, на всякий случай проверить этейик деп элтди, хорошо. А борч деген, тиширыугъа дауларчамыды ол затны? Ма аны айтханлыгъымды. Без причины дауларча тюлдю. Аллахха таянып, Аллахдан тилек тилеп, Аллахха къойса аны, кесине ашхы боллукъду. Альхамдулиллах, альхамдулиллах. Мен да алайын неме этерге излейме. Энди тёртюнчю соруубуз, кёп адам юйленнгенле барды, энди билелле ол сёзню. Тиширыу сылтаулу болгъанлай, токсикоз болады. Сора ол заманда эр киши кесин аны бла къалай тутаргъа керекди? Бири, и экинчиси, анга, тиширыугъа, ма сылтаулу болгъан сагъатында аны ючюн сууаплыкъ барамыды? Сууаплыкъ бармыды Аллахны аллында? Токсикоз не болгъан, бир айт, Алибек. А, учёный. Ол бир айтсын аны. Дохтур. А, тура, сен бир айт. Ой, ол затны Алибек айтыргъа керекди. Энди бу... Тохта, тохта, айып этме, мен ангыламадым. Мен врач болуп келгенме. Сен да, сен да меннге неге атдынг аны? Ой. Сора ол затны иги билесе да, деп эди. Эки зат барды да былайда, джамагъат, неме этгенибиз. Эки зат, энди юйдегили болгъан адам белгилиди. Биринде, сылтаулу тиширыу кёп затны кюсеген этеди. Ол башха затды. Аны джууабы да бир сёзчю динде кюсеген этеди. Например, къайдам, быллай кёгет ашары келеди, неда быллай къант ашары келеди. И экинчи тюрлюсю, башха немеси да, кёп затны кётюралмайды, сёз ючюннге. Кёп затны, ийисин да кётюралмайды. Шуурну, къайдам, юйюнде эт биширирге мадар джокъ эр кишиге. Къайдам, башха тюрлю бир, былай бир зат ашарым келеди десе, тиширыу аны ийисин да кётюрмейди. Не то что шуурун этгенни. Ийисин да кётюрмейди. Ол заманда бу затны юсюнде эр кишиге сабырлыкъ салып, сёз ючюннге, ол хантны ашамай турлукъ эсе да ол заманны. Къайдам, башха тюрлю зат этерге эсе, неда барып къайда болса да ашап келлик эсе да, сабырлыкъ салгъаным ийди, огъесе тиширыу айтады: «Мен бу затны ашамай турлукъма, бар юйюнге, юйюнгде тур, атанг да, ананг да тур, мен юйюмде быллай хант ашарым келеди. Мен, къанымы ичип къойдунг да, аны ашаргъа болмайды, муну неме этерге болмайды, быллайны ийисин кётюрмейсе», — дейди да, например, юйюн ашырып иеди. И бир экинчиси да, ма, немесин, кюсеген затын. Алгъан тыйыншлымыды? Мен быллай зат ашарым келеди, неда быллай зат ашарым келеди. Аны айтыргъа дейме, ма бу тура. Руслан. Былайда тиширыуну халын эр киши ангыларгъа керекди. Сылтаулу болса тиширыу, джашауу тюрленнген этеди. Кёп затны кётюрмейди, кёп затны эталмайды. Бюгюннге дери этип тургъан джумушну, юйде бардыргъан, ишлеген затны кюч къалмай кетген этеди. Аллах субханаху уа тагъала сыйлы китабында да айтхан этеди да, тиширыу сабийни, ол сылтаулу болгъан сагъатында, къарыусуздан къарыусузлукъгъа джюрютген къарнында деп да. То есть ол тиширыуну къарыусуздан къарыусуз этип баргъан этеди. Былайда тиширыугъа къуру ол токсикоз, ийислени джаратады, бир затны ашары келгенини тышында да кёп зат барды. Психологический да ол затны давлениясы кючлю болады. Ол сагъатда бу бир сёзню айтып кетсенг, анга эс бёллюк тюл эсе да, бу халда ол сёзден сау неме этерикди. Дунияны баш тёбен этип чыгъарыкъды да ол затда. Ол затха эр киши эс бёлюрге керекди. Ол затны ангыларгъа керекди. Ол затны тышында, эгоистча, мен бу затны ашарым келеди деп, неме этип турмагъанлай, джумушакъ болуп, аны сабийиди къарнында. Аны сагъышын этерге керекди. Аллай затны адамла орталарында общий язык табаргъа керекдиле. Бир сёзге келирге керекдиле. Экисини джанындан да джумушакълыкъ болургъа керекди. Тиширыу да кесини джанындан, хы да, керти да, эрим меннге джумушакъды деп, юсюне минип, къайдам, башына минип къараргъа керек немеди. Хар нени да айтып турургъа керек тюлдю. Мадарына кёре, къайдам, тёзелген джеринде тёзюп, тёзелмеген джеринде айтып, ол затны экиси да бир-бирин ангылап джашаргъа керекдиле ол затда. Тиширыуну ол халында сууаплыкъны юсюнден айтды энтда Алибек. Бармыды артыкъ сууаплыгъы, джокъмуду артыкъ сууаплыгъы? Энди тиширыу, сёз ючюннге, ол халда ауушуп кетгени болса, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, ол шахид дараджада ёледи, дейди. То есть, шахид дараджа кимге бериледи? Къазауатда Аллахны джолунда ёлген адам шахид дараджагъа чыгъып ёлген этеди да. Аны тышында да Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам айтханды, бу дунияны шахидлери деп, джети адамны, джети категорияны эсгерген этгенди. И аладан бири, сылтаулу бола тургъанлай ауушуп кетген тиширыу, ол да шахид дараджагъа чыкъгъан этеди. Себеби сабий тапмакълыкъ болгъан, не? То есть сабий ол затдан, ол халда ёлюп кетген тиширыуну дараджасы шахид болады да. Ол дараджа анга бериллик тюл эди, ол къыйын зат болмаса. Къыйын зат болмаса, ол анга бериллик тюл эди. Энди аны тышында бизде хадисле Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан келгенле. Немеди, муслиман адамгъа не тюрлю ауурлукъ, не тюрлю къыйынлыкъ, не тюрлю джюрегин къыйнагъан зат болса да, дейди, аллай зат тюшгени болса, ол да анга сабырлыкъ салып турса, ол не болады? Ол аны гюнахларын кечирирге себеп болгъан этеди, дейди. Эм да дараджалары мийик болургъа себеп болгъан этеди, дейди. И былайда тиширыу не тюрлю халгъа тюше эсе да, не сабырлыкъ салып турса ол затха, ол аны дараджасын кётюрген этерикди, ол аны бюгюннге дери этилген гюнахларын кечирирге себеп болгъан этерикди да. Аны сууаплыгъы болмай къаллыкъ тюлдю. Аллах субханаху уа тагъала сыйлы китабында эсгерип, Аны айтыб турады, что тиширыу ол заманда къарыусуздан къарыусуз болуб барды деб да. Ол къыйын затды, ол тиширыугъа неме затды, ауур затды. Аны сууаблыгъы да анга кёре сабырлыкъ салгъан адамгъа уллуду, ауурду. Тыйыншлыды эр кишиге ол затланы юсюнде сабырлыкъ салыб, не къадар да, иншаллах, кётюрюб, ол заманын ол халда сабырлыкъ салыргъа. Артыкъ да тиширыу нервный болады ол заманда, артыкъ дженгил болады, къайдам, кёб затха неме этмейин. Ол себебден ол заманнга тюрленирге да болур халиси да, эм да ол халы да, иншаллах. Тамам. Эндиги соруу, кёб берилген соруу, тиширыу сылтаулу заманда намазы. Артыкъсыз да бек ауур болгъан заманында. Сёз ючюн, ахыр айында затда бек ауур болады, сежде эталмайды, рукугъ эталмайды, намазы. Ол заманда намазы, биринчиси, намазы ол аллай тиширыугъа борчмуду, экинчиси, борч эсе, не халда, олтуруб этерге боламыды, рукугъ, сежде эталмай эсе? Хоу, эркинлик барды. Уже къыйын болуб башласа, толусу бла этгенни, олтуруб этерге эркинлик барды. Олтуруб этерге. Борчлугъу аны бойнундан тюшмейди. Не тюрлю да. Тюшмейди. Хоу, ахыр кюннге дери алай а олтуруб этерге эркинлик барды. Ауур болгъан эсе, олтуруб этеди, иншаллах, намазын. Иншаллах, къыйын эсе, анга ийилген. Имам Абайдан да сагъатда, ахыр кёзюуде кёб соруб тебреген соруу. Биринчи заманында да сылтаулу болса, ол эм къыйын заманы дейдиле да, дохтур ийилме зат деб айтхан этеди. Ол сагъатда да соргъан этелле. Намазым ол сагъатда къалай боллукъду деб. Былай кеси физически этеледи. То есть ийилген да этеди, не да этеди, но дохтур муну кесин сакъла деб, ийилген зат, аллай затладан этмесенг ашхыды деб айтсала, кёб соралла. Кесинг джууаб берме, къой. Сени неме, джууабынгы къыйырына къошуб да къояргъа. Уай, уай, этерге керекди, если, билмейме. Белгили явный зат джокъ эсе. Белгили явный зат джокъ эсе. Просто рекомендация бла неме джокъ. Врачла асыры кёб затда рекомендовать этелле, билемисе. Къоркъалла да кеслерини немелерине. Болгъанны болмагъанны да, ичириб болгъанны болмагъанны да. Сёз ючюн, ма болгъан студентлени юй бийчелери тышында табханла. Бир кере УЗИ-ге бармагъанлай, бир кере не сохранениягъа, не бир затха бармагъанлай, Аллахха шукур, сабийле табыб тургъан этелле. И кёб, кёб, кёб барды. Сора а былайгъа келсе, сабий каждый ай сайын бир затла болгъан деб. Угроза деб. Угроза деб бир затланы айтыб туралла. Кеси тиширыу ангылайды да, не бола тургъанын. Огъай деб бир къыйын болуб, бир ауруб, бир зат этмесе, намаз важныйрек болур, къарнашым. Алайда, ма биринчи айтхан сорууунгдача, бу алай болду, керти табсыз болду, чоту аллында олтуруб этиб къояргъа боллукъмуду? Хо, керти аурутхан, ачытхан, керти аллай бир заты болса, ангылагъан тиширыу кеси. Башы кетиб, сёз ючюн, тёгерек болуб, аллай бир зат болса. Эркинлик барды десе да, ол сагъатда барды. А неси да таб тургъанлай, врач былай айтады деб. Эм да аны башындан соруу сора. Ораза тутмакълыкъ. Хо, аны да бир айтыб къоюгъуз. Ораза тутуб турургъа керекди, пока туталмай башлагъан немесине джетгинчинге дери. Туталмай башлагъан этеди. Къусары келиб, башы тёгерек айланыб, къарыусуз болуб, ол сагъатда тутмай турады да, артдан сора тёлеген этеди. И бизни мазгъабда айырмайла, кесинеми къоркъады, сабийинеми къоркъады деб. Бир-бир мазгъаблада айыргъан этелле. Кесине къоркъса, аны халысы бир деб, сабийине къоркъса, аны халы бир деб. А бизде башхасы джокъду. Къоркъуу барды, аны тёлеген этеди. Тёлеген этеди артда. Немени, ма аны кёб соралла, сёз ючюн, бизни мазгъабда къалайды, ол джылны ичинде тёлеялмады. Эмчек салады, эмчек береди, къарыусуз болады. Бир джыл, сёз ючюн, сылтаулу джыл болду, экинчи джыл эмчек ичирди, ючюнчю джыл эмчек ичирди, 3 джыл ётдю. Ол 3 джылны ичинде энтда джангыдан сылтаулу болду. Аны бла бир юч-тёрт сабий табды, сёз ючюннге. Анга джыйылды, хар сабийни юсюнде 3-шер джыл, бир 10 джыл уже тёлеую барды. Неме этиб къояргъа боллукъмуду? Аны ючюннге фидия бериб къояргъа боллукъмуду? Огъесе, ну, фидия дегени тёлеудю, джамагъат, немени ючюннге ачха бла тёлемеклик. Адам ёмюрде ол оразасын тёлеялмазча, сёз ючюн, къартлыкъдан, неда ауур, хронический ауруудан неме эталмазча болса, ол немесин тёлеген этеди, оразасын. Тиширыуну халы, джыйылыб, джыйылыб барыб, тёлеб баргъан керекди Абу Ханифа мазхабда. Огъесе фидия береди. Аны тёлеген этерикди. Ораза тутарыкъды. Ораза. Хар кюнюне ораза тутарыкъды. Тутмагъан кюнюне. Эм мадарына кёре ол заманы келгенден сора, аны да къалайды, бир-бирини ызындан тутаргъа деб борч джокъду. Бир кюн тутду, эки соууду, эм мадарына кёре, кесини немесине кёре тутхан этеди. Эм да былайда бир зат неме этерге боллукъду, эсгертирге. Сёз ючюннге, джылда, джылны ичинде 50 ыйыкъдан эсе кёбдю да, 54 ыйыкъ болады. Ыйыкъны ичинде бир кюн ораза тутуб барса, сёз ючюннге, сылтаулу болгъан тиширыу болсун, Эмчек ичирген тиширыу болсун. Ол кюн анга заран тийдирлик тюлдю. Ол джолну ичинде ыйыкъда бир кюн тутуп турса, хайт деп, оразасын тёлеп баргъан этерикди. Бир-бирде тиширыула, тот же самый токсикоз болгъан сагъатында кюнню ашамай чыкъгъан этелле. Ол токсикоз себепли да. Анга кёре ораза иннети бла бир кюнню ашырса, иншаллах, сабийге да заран тиймегенлей, сютю да къурумагъанлай, тёлеп бара боллукъду ол джылны ичинде тутмагъан оразасын. Эм да къыш айла. Эм да къыш айла. Къыш айлада кюн къысха, адам уллу ач болмайды, неме этмейди, инджилирча болмайды. Ол заманда бир кюн къалып, бир кюн да эки кюнден бир тутуп барса да, иншаллах. Ол да немеди. Ол да бир лагъымла болады, адамны неме этерге, джыйып бармайгъанлай тёлеп барыргъа. Иншаллах, иншаллах. Энди ашхы хапар келди, Аллах буюрса, къайдам, не джашчыкъды, не къызчыкъды деп келди хапар, Аллах буюрса. Сора алайда анга туугъунчун кийимчик алыргъа боллукъмуду, Ахмат? Кийим, тюрлю ары-бери. Энди бизде ислам динде немеси джокъду аны. Не керахатлыгъы, не порицаться этген заты джокъду. Кийим алыргъа эркинлик бар туугъунчу да, туугъандан сора да. Бизде дин адетибизде суеверияны кёп этелле. Ырыслагъан деген, ол бу деген, ол, билесиз да, суеверие ол малый ширкди. Аны не тюрлю бла этерге джарамайды. Неме болургъа боллукъду. Ол УЗИ-де затда къарап, бу къыз деп, ол джаш болургъа боллукъду, аллай случайлы. Не да наоборот болургъа боллукъду. Сора точно неме этгинчинге дери чабып барып, энди кийим алгъан сакъласа, неме, а так алса да, аны немеси джокъду. Суеверие деп не тюрлю да биз муслиманла къарамайбыз. Алхамдулиллах. Запрет джокъду анга. Энди алайда бир кесек аджашдырсала да, къайдам, андан сора келликге болур, ол кийим да туулукъ болмаз. Сёз ючюн, былай этсенг, эр киши сабий тууарыкъды. Былай этсенг, тиширыу сабий тууарыкъды. Бюгюнлюкде УЗИ бла, сёз ючюн, УЗИ бла ориентироваться этип, мынга джаш тууарыкъды, не къыз тууарыкъды деп утвердительно айтыргъа боллукъмуду? Огъай, Аллах Къуранда айтхан этеди: «يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور», деп. Аллаху Тагъала кимге сюйсе, анга береди тиширыуну, кимге сюйсе, анга береди эр кишини. И аят алай бошалады: а бир-бир адамланы акъим этед деп. То есть акъим десе, сабий бермейин. Бермейин. Хо, ол да Аллахны къолунда. Не тюрлю да бир зат бла эр киши болур джерде тиширыу этерлик тюлбюз, ол тиширыу болур джерде эр киши этерлик тюлбюз. Андан да бек тиширыугъа къараргъа керек тюлдю, бу тиширыуда кёп джашла табады, бу тиширыу неме табады деп. Тиширыу ол сосудду. Берген къызмыды, джашмыды? Аллахды. Аллахды, субханаху ва тагъала. Тамам, иншаллах. Тамам. УЗИ-ге деп да, хаджи, УЗИ-ге деп, экинчи соруун айтды да, УЗИ бла къалай болады деп, джашчыкъды, къызчыкъды деп. Ха, УЗИ бла айтса. УЗИ бла утвердительно айтса, айтыргъа боллукъмуду? УЗИ айтды. Хо, ол наукады да, хаджи, ол наукады. Если къарап, ол тинтип, ол аппаратуралары бла бу неме этди эсе, ол уже неме этмейбиз. Алхамдулиллах, УЗИ бла айтханды деп, джаш тууарыкъды, къыз тууарыкъды деп. Былайда наука бла айтылгъан немеди да, иншаллах. Ол суеверие тюлдю, анда башха проблема джокъ. Алай а суеверие киреди, бизде алгъын болгъанды, былай этсенг джаш тууарыкъды, былай этсенг къыз тууарыкъды деп, къайдам, бешикге бир зат салмакълыкъ, заранее бир неме, кийим тикмеклик, там аллай затла болгъан этгенле, сёз ючюн. Аллай затланы этерге джарамаз, иншаллах. Тамам. Энди, Аллах бермесин, Аллах бла сакъланайыкъ. Сёз ючюннге, сылтаулу тиширыуду. Биягъында неме этдик, ичи кетди. Ичи кетди, ол затны юсюнде, ол плодну, ол ичинде болгъан зат, кетген зат бла, аны не этерге керекди, къалай этерге керекди? Аны заманы быллай бир ай, аллай бир ай, анга джууламыды, джаназы къылынамыды, ат аталамыды ол затха? Тиширыуну ичи кетгени болса, биринчи сабырлыкъ салыргъа керекди ол затха. Ол Аллахдан сынау болгъанын ангылап, къайдам, дуния бошалды, энди джашауум джокъду деп, кесин да неме этип къарама, алай неме этмегенлей, биринчи сабырлыкъ салыргъа керекди тиширыу. Андан сора ол ичинден чыкъгъан затха къаралгъан этеди. Былайда юч хал болургъа боллукъду. Биринчи, 80 кюн толгъунчу халы. Ол затда бу тиширыуну юсюнден сёлешсек да, намазын къыллыкъмыды, къыллыкъ тюлмюдю деп сорулады да. 80 кюн толгъунчу кетгени болса, аны ызындан келген къан ол ауруу себепли болуп, деп, къанды деп оноу этебиз да, намазын къылгъан этеди. Абдезин алып, хар намазына, намазын къылгъан этеди. Къуру ол ай сайын келген къанны заманына тюшюп къалгъаны болса, ол сагъатда ол къаннга тергелген этеди. Башха заманда ол аурууча саналады, ол намазын бардырып турады. Абдезин алып, намазын бардырып турады. Экинчи халы, ичинден кетген затха ол къан джокъду да, джукъ этилмейди. Анга джукъ этилмейди, ол къан. Алайда энтда сабий джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды да, хадисинде, ичинде тиширыуну 40 кюн джыйылыб турады, андан сора экинчи 40 кюнню ичинде къан болуб турады деб да. Ол энтда къан да ол джукъгъа саналмайды, кетген этеди. Экинчи халыбыз къачан болады? 120 кюн болгъан эсе, 4 ай толгъан эсе плодха, андан уллу болгъан эсе, ол сагъатда кетгени болса, ол сагъатда тиширыуну халы не болады? Тиширыуну халы, ызындан къан келгени болса, ол къан послеродовое очищение деб айталла анга, намазын къылмайды. Намазын къылмайды, ол хукмусу белгилиди, аны юсюнден да Аллах айтса сёлеширбиз да. Иншаллах. И ючюнчю хал не болады? Ол 80 бла 120 кюнню ортасында болуб къалгъаны болса, ол сагъатда къалай болады? Ол сагъатда чыкъгъан затха къаралгъан этеди. Адам сыфатха джыйылгъан эсе, къолу белгилиди, къайдам, бармакълары белгилиди, аягъы, башы, заты белгили болуб чыкъса ичинден, ол 120 кюннге деген эдик да, анга тергеледи, аны ызындан къаны, ол послеродовое очищениеди. Адам белгили болмагъанды. Энтда ангыланмайды, неди бу деб да. Къайдам, бир зат сыфаты белгили болгъанлыкъгъа, къолу, заты айырылмагъанды, неме этилмегенди, энтда бир тёгерек затды дейик да. Ол сагъатда ол немеди, выкидыш, немеге саналмайды, ол 80 кюннге тергеледи да, анга кёре болады ол. Энди ол чыкъгъан затны юсюнден кесине... Андан ёрге болса, бары да ол 120-ден ёрге болуб къалады. Не бары да бирча. Хау, хау. Бирча. Ол 120-ден ары кетсе. Хау. Ол чыкъгъан затны кеси джууаргъа керекмиди, аламат берирге керекмиди, керек тюлмюдю, аны юсюнден 4 ай толгъунчу джукъ этилмейди аллай зат. Анда бир да бир разногласие джокъду. 4 ай толгъунчу чыкъгъаны болса, аны бир затха чырмайдыла да, просто асыраб къоядыла. Не джуугъан этмейдиле, не башха зат этмейдиле. 4 ай толгъан эсе, андан уллу болуб, къайдам, неме этген эсе, бизни мазхабыбызда, немеди, Шафии мазхабда да, Малики мазхабда да, ол юч мазхабда да не джаназа къылынмайды, не джууулмайды, не ат берилмегенлей, биягъылай бир затха чырмайдыла да, асыраб къоядыла ол затны. Ханбалитле айтхандыла, огъай, анга джаназа намаз къылынады деб. Сёз ючюннге, бизникиле энди хадисни да келтиргендиле. Ол бирлеринде да барды немелери, далиллери ол затха, но юч мазхабны далили, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, сабий тууса, дейди, анга джаназа къылынмайды, джууулмайды, наследство берилмейди, андан наследство да алынмайды, ол сау туумаса деб. Ол сау туумаса, то есть сау болгъанын кёргюзтмесе бизге, ол зат барысы да этилмейди деб, Тирмизиде келген хадис. Ол хадисге таяныб, бизни алимлерибиз айтхандыла, ол затла барысы да анга этилмейдиле деб. Ахыр кюнде, то есть, ма, тамбла сабий табарыкъды да, ол кюн уже сабий, ары дери сау къарында, сёз ючюн, къымылдаб, сау болуб тургъанды, ол кюн ёлюб тууду. Ол уже, неме, анга джаназа къылынмайды, ат аталмайды, тюз чырмалыб, асыралыб къалады. Туугъан сагъатында да, ма, сау келе келиб, бери чыкъгъаны бла джашау кёргюзтмеди бизге. Ол сагъатда ол да бар. Алай а не аз да къымылдады эсе туууб, не да бир таууш чыгъарды эсе, ол саугъа тергеледи да. Ол саугъа тергеледи, аны джуугъан да этедиле, ат да бередиле, джаназа да къыладыла, алай асырагъан этедиле, кебинлеб асырагъан этедиле, хо. Тамам. Бизде дагъыда неме келеди, теренлиги сабийге былай, эр кишиге былай, тиширыугъа былай, къабыр къазгъан сагъатда ол затны бир соруб къояйым. Бармыды немеси ол затда артыкъ? Теренлиги къабыр къазгъан сагъатда аллай-быллай деб къаты бегиб келген зат джокъду. Аны магъанасы бир ит болсун, къайдам, башха хайуан, джаныуар бери аны къазыб чыгъармазча да. Терен салынса, ашхы, игиди, но къайдам, бир кёкрекге дери, боюннга дери, зат деб къазаргъа керекди деб, аллай затла джокъду. Тамам. Тамам. Алхамдулиллах, Аллах разы болсун. Бу зат бек кёб сорулгъан затды. Особенно бу сагъатда, бу ичи кетген сагъатда не этерге керекди, не халда болургъа керекди деб, багъалы эгечле, къарнашла, бизни мазхабда, ма, айтдыла къарнашларыбыз, не халда болгъанын. Аллах сакъласын бу затдан, къыйын затды, айтылгъанча, биринчи аллай зат болуб къалса, сабырлыкъ салыргъа керекди, экинчиси этилгени ма былайды, иншаллах. Сора ичи кетди, къаны тохтамайды. Ол къалай болады? Ну, бу сагъатда айтханыбызча, хукмусу анга къайтады. 80 кюннге дери кетгени болса, аны хукмусу бирди. 120 кюн ётгенден сора кетгени болса, аны хукмусу башхады. И аны ортасында кетгени болса, уже къарагъан этебиз, къаллай плодду, къалай неди деб. А намазын къалай этерик деб сорсанг, сёз ючюннге, къан тохтамагъанлы 80 кюннге дери кетди да. Хар намазына абдез алыб этерикди. Аны хукмусу, магъзурну хукмусу белгили да чыкъды. Сабий табды. Или же сабий табхан халгъа тергелди ол 120-ден ары. Андан сора ол именно сабий тапхандан сора келген къанны, аны положениясы, намазы? Сабий табып бошагъандан сора тиширыу, неда ол 4 ай толуп бошагъандан сора кетгени болса сабий, ол сагъатда анга нифас дейдиле. Нифас, то есть, орусча айтсакъ, послеродовое очищение. Тиширыуну тазаланнган заманыды ол. Ол заманда намазын къылмайды. Ай сайын ол намаз къылмагъан заманы барды да, точь-в-точь ол положениеге тюшеди, намазын къылмайды. Муну эм аз кюню ограниченный тюлдю, то есть сабий тапхандан сора келмезге да боллукъду ол къан. Аллай болуп къалыргъа да болады. То есть къан джокъ, таза болдуму, намазын къылып башлагъан этеди. Тамам. Алай а эм кёбю 40 кюндю. Эм кёбю 40 кюндю. В среднем 20 кюннге дери болады дейле, немеде, бусагъатда дохтурла, но эм кёбю 40 кюнден кёп болмайды. Анга къалай къарайбыз? Тиширыуну къаны келип турады, тохтамай барад, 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 къайдам, бир 30-чу кюннге да тохтады дейик да. Къанны таза бошалгъанына неме, белгиле бардыла. Ол белгилери келген эсе, ол сагъатда бу намазын этип башлагъан этеди. Къайдам, белгилери да келмей, къаны келип турса, 40 кюннге дери келеди да, 40 кюнден ары гъусулун да алып, намазын этип башлайды. Келип турса да, келип турса да, уже ауругъан къалгъан. 40 кюн ётдю эсе, ол сабий чыкъгъандан сора 40 кюн ётдю эсе, къан келип тура эсе да, гъусулун алып, намазына сюелирге керекди. Хар намазына абдез алып турады. Хар намазына тюз абдез алады. Гъусул алмайды, тюз абдез алады. Андан сора былайда бир затха къаралады энтда. Тиширыу биринчи кере тапмай сабий, уже экинчи, ючюнчю кере таба эсе, муну биринчи срогуна къарагъан этедиле. Ол биринчи срогу ненча эди? Биринчи сабийден сора къаны 20 кюнден сора тохтагъан эди десек, ма бу 20 кюню ол нифасды дейбиз да, къалгъан 20 кюнню намазын къайтаргъан этеди. Къалгъан 20 кюнню намазын къайтаргъан этеди. Ол 20 кюнню нек сакълап тургъан эдик? Ол 40 кюн толгъунчагъа дери тохтап къалгъаны болса, ол барысы да нифас боллукъ эди. Алай а 40 кюнден ары энтда барып тура эсе, ол бизге белгиди, бу нифас тюлдю, бу бир себеби болгъанды да, къайдам, джарасы неме этмеген, не болгъан эсе да, аллай къанды деп билебиз да, ол 20 кюню нифас, потому что тиширыуда ол ада дейди, то есть бир неме болса, срок болса определённый, ол меняться этмегенлей, хар сабий тапханында примерно одинаковый болуп баргъан этеди. Ол себепден ол 20 кюнню тёлеген этерикди. Бир талай кере сорулгъан вопрос, ма, ну, ауругъанны халыды да ол, сёз ючюн. Ауругъанны халында хар намазына абдез алмакълыкъ деген. Абдез алмакълыкъ бир намазны уахтысына саулаймы салады или къуру бир намазгъамы салады ол? Бир намазны уахтысына. Сёз ючюннге, кюн орта намазны заманы кирдими? Кирди. Абдезин алды. Абдез алды. Абдезин алды, намазын къылады. Намазын сюннетин, нафила намазын, къайдам, Къуран окъуйду, абдез бла этилген любой затны этеди. И ол сылтау ючюн немеси бузулмайды, абдези бузулмайды. Башха себеп ючюн, джукълады, сёз ючюн, абдези бузуллукъду, абдезин алгъан этерикди. Къайдам, башха зат этди, абдези бузулгъан этерикди. Башха себепден барысы да бузуллукъду, хо. Даже къалай къарайды ба, былайда къан чыкъгъан ючюн бузулмайды да. Но къолун кесди да, къолундан къан чыкъдымы, ол да бузгъан этерикди. Джангыз къуру ол себеп. Ол себеп ючюн бузулмайды. И не болады? Экинди намазны заманы киреди. Экинди намазны заманына дери башха себеп бла абдези бузулмай тургъан эсе да, экинди намазны азаны бла бу абдез алыргъа керек болады. Бу абдез алыргъа керекди. Опять-таки, экиндиден ашхамгъа дери, ашхамдан джассыгъа дери, джассыдан эртден намазгъа дери, ма алай барып тургъан этеди. Бу юсюнде айтайыкъ да бир къояйыкъ, биз анга отдельный тема этип айланныкъ болмабыз. Бу халгъа киреди, къарт, сёз ючюн, немесин тыялмаса. Ма абдезни бузгъан не себепле бар эселе да, адам къартлыгъы себепли болсун, неда ауругъан себепли болсун, ол зат бла тохтамайды ба. Амма да хауасы чыгъып турады ичинден да. Неда башха затлары чыгъып тургъан этеди ауруу себепден. Аны да къалайды немеси, хукмусу, сёз ючюннге, бир 20 минутну ичинде бир кере чыгъа эсе, бу тергелмейди. Аны къалай дейле, абдезин алып, намазын къылгъынчы, ол чыгъып тура эсе къайтып, ол сагъатда тергелликди бу халгъа. Бир намазны ичинде тыялмай эсе. Хо, бир намазны, абдезин алып бошап, намазын къылып бошагъынчыгъа дери бузулду эсе, барып энтда абдез алып, намазын къылып бошагъынчы энтда бузулду да, хаман да алай болуп турса, ол сагъатда тергеледи алай. А так билген этеди адам, сёз ючюннге, халындан, 20 минутдан бир болады, 30 минутдан бир болады. Мени положением аллайды деб, абдезим бузулмайды деб айтырча тюлдю. Ол абдезин алыб, таза заманында намазын къылады. Намазын эте тургъан сагъатда да ол себеб чыгъыб къалгъаны болса, барыб джангыдан абдезин алыб келиб, айтханыбызча, ол полчасасы барды да. Ол сагъатда ол положениеге кирлик тюлдю. Сёз ючюн, муну не ючюн айтабыз? Бардыла, къайдам, къартлыкъдан болгъан бар, неда ауруудан болгъан бар, къайдам, выделение келиб туралла, эр кишиде болсун, тиширыуда болсун, неда къартлыкъдан, къайдам, сийдигин тыялмагъан къарт адамла барла, аны ючюн айтханла. Аны халы ол халгъа келеди да ол заманда. Ол намазны уакътысы джетди, абдезин алды. Эндиги намазны уакътысы джетгинчинге къаллай бир намаз эте эсе да, сууаб намазламы этеди, Къуранмы окъуйду, ол абдезлиге терк келеди, именно ол сылтауу бла. Башха тюрлю джукълагъанмы этди, неда башха тюрлю себеб болду эсе абдез бузаргъа, ол абдези бузулады, а именно ол заты абдезин бузмай туруб турады. Тамам. Альхамдулиллях, Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Энтда да миллетибизде джюрюген адетибиз, тиширыуну ахыр айы джетсе, сёз ючюн, табар айы дейик, бизде къалай болады? Ол мында, къайдам, проблемалыкъгъа саналады, аны юйюне ашыралла, атасына, анасына ашыралла. Былайда мен бир мудростьха да санайма, къауум затда. Къауум затда ауурлукъ болуб къалады ол тиширыугъа. Къауум затда мында, къайдам, бу къайын юйюнде айталмагъан затларын, неда неме эталмагъан затларын анасына, сёз ючюннге, къайдам, айтхан да этерикди, анасыны къолунда бир кесек эркеленнген да этерикди. Сёз ючюннге, къайын къолда келиннге всё равно къыйынды, ауурду. Кесине бек ауур болуб тургъанлай, шуур этерге керек, къайдам, неме этерге керек, олтуруб да туралмайды, уялгъан да этеди. Юйюне кесим кетейим да дейди. Или же былайда лишний неме этмез ючюн ашырыб ийген да болады. Сёз ючюннге, къайдам, неме этмегенлей. Ол вообще обязательный затмыды динде ары ашырмакълыкъ? Огъесе кеслери ол затха разы болсала, ийдиле, алай болмаса, неме, ну, бизде ол къаты джюрюген затды. Сёз ючюн, ахыр айында къайынларына, юйюне ашырыб иелле къызны, анда турсун деб. Ол обязательныймиди? И кетсе, ары кетсе, эр кишини бойнунда борчумуду анга къараб турмакълыкъ, анда кийими болсун, ашары болсун, къайдам, дарманы болсун, больницагъа барыргъа келлиги болсун? Энди бу затны юсюнде дин бу заманда кетсин, бу заманда келсин деб, аллай айырмагъанды заман тиширыугъа. Адетдеча, ол тынчыча этилсе, ол ашхыды, алай а эр кишини разылыгъы керек болады. Эр киши разы болуб, эр киши хо деб ийсе, ол эр кишини бойнунда туруб турады. Аны неме этгени, ашагъаны, неси, неси да. А сора меннге алай тынч деб эр кишиси тохта дей тургъанлай, анга тынгыламай кетсе, ол сагъатда анга борч тюшген этеди. Биринчи, джарамайды алай этерге, харамды эр кишини бойсунмай кетерге, тынгыламай кетерге. Экинчиси, ол заманда алай кетсе да, эр кишини бойнундан борч кетеди, ол тиширыуну вообще не тюрлю анга къараргъа. Тамам, Аллах разы болсун. Но бу затны юсюнде энди миллетибизни кёб ашхы адетлери. И бу адетинде ма алай къаралады. Кёбюсюнде неме этгени, тиширыугъа, джангы келин, особенно биринчи сабийи болса, къайын юйюнде всё равно эркинленалмайды, неме эталмайды, къайдам, олтуруб да туралмайды, ауур да тиеди. Сора ол ахыры ауур болгъан сагъатында юйюне иерге энди миллетибизде ол былай адетчаракъды. Ана къолда, ата къолда, кесини атасыны, кесини ата-ана юйюнде эркелениб, эркинирек да, къайдам, аууруракъ болса, таяннган, неме этсенг, къайдам, анасы артыкъ бегирек да къарайды, неда эгечлери, къайдам, артыкъ бегирек къарайла, сора ол зат табды, игиди, ашхыды, алай а эр кишисине сормагъанлай, эр киши эркинлик бермей, огъай, былайда тур, не болса да, ма была сени тёгерегинге айланныкъла, къарарыкъла сеннге, неме этмейле деб, ауурлукъ да салмайды, алай этиб кюреше эсе, альхамдулиллях, анда турургъа керекди. Алай а, сёз ючюн, эр киши даулайды. Огъай, тур, ауурду, сёз ючюн, тиширыу. Тур, анама къара, къайдам, шуур эт меннге, дейди. Тиширыу эталмайды, ойсурагъан этеди. Къайдам, неме этген этеди. Бек къарыусузду. Ол заманда тынгыламай кетерчамыды? Хо, ол зулмуду тоже, ол артыкълыкъды адам, кесине къараялмай тургъан адамгъа. Энтда да эр да ол халда айтыб тебресе. Тамам. Зулмуду. Аллах разы болсун, Аллах разы болсун. Алибек, не дейсе? Энди иги хапар, Аллах айтса. Иги хапар, ансы биз за здравие башлаб, сора ары кетди, альхамдулиллях. Энди дунияда болгъан затды. Заман джетди, къутулур заманы келди келинни. Альхамдулиллях. Сора больницабызгъа элтдик. Алайда энди бизни миллетни адети тюлдю ол. Алай а улху джюрюйдю. Улху десек, взятка. Ачыкъдан айтыргъа, иги къарамайдыла. Энди кишиге ол бюгюн кюн тахса тюлдю, секрет тюлдю. Сейирлик тюлдю. Хо, неме этмейле, кереклисича къаралмайды, неме айтылгъан этеди. Бермесенг, кереклисича къараллыкъ тюлдю дейди. Не этсин ол адам алайда? Къалай боллукъду? Алгъанны халы къалайды, бергенни халы къалайды? Ахмат. Былайда бир, дагъыда бир положениячыгъын бир айтайым. Бизде алай болуп къалады. Врач даулагъан да этмейди, неме да этмейди. Ну, аман къарарыкъла деп кесибиз сугъуп тебиреген барды. Барып сразу заранее врачны хуржунуна. А есть врачла, медсестрасы келип, врачха бермесегиз, иги къарарыкъ тюлдю, беригиз, былайды, ставкасы быллай бирди, къайдам, былай берирге керекди, алай берирге керекди деп, джюрюгени былайды деп, вынуждать этгенле барла. И адамла кеслери заранее предлагать этген да барды. Ол затда разница бармыды? Руслан, Аллах разы болсун. Ну, биринчи, бу затны юсюнден сёлешсек, ангыларгъа керекбиз. Былайда эки джанындан да сёлеширча да. То есть, врачны джанындан да, адамны джанындан да сёлеширча, былайда экисине да тийген затды да ол. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде, Бухари келтирген хадисинде, бир адамны садакъа джыяргъа джумуш ашыргъан этгенди. Садакъа джыяргъа, ол зекят ачханы джыяргъа ашыргъанды да, ол адам джумушун этип келгенден сора, ол джыйгъан затын бергенди да булагъа, ма бу сизге берилгенди. Муну да меннге подарить этгенди деп, бир затны, неме этген этгенди, алгъан этгенди. Кесине алгъан. Кесине алгъанды, хо. Кеси бла да анга подарить этген болгъанды. Алдап неме этмегенди, алай болгъан затды да. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ачыуланып ол затха, биз адамны джумушха ашырып, ол да сора бизге келип, бу сизге берилген затды, а бу а меннге берилген затды деп айтыргъа не хакъы барды? Юйюнде олтурса, ол затны анга берликмилле деп сагъыш этсин деп айтхан этгенди. Аны магъанасы, адамны ишге алып, анга рысхы да берип, зарплат берип, ол да ол ишни юсюнде энтда бир немеле этеме десе, ачха этеме десе, ол харамды. Эм да башха хадисинде, Абу Даудда келген хадисде Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, биз адамны ишге салып, аны ючюн да тёлесек, дейди, ол аны тышындан бир джукъ алгъаны болса, дейди, ол гъулюль дегенди. Гъулюль неди деп сорсанг, ол казнадан урлагъан. То есть, исламский государствону казнасындан бир джукъ урласанг, трофейледен бир джукъ урласанг, анга гъулюль дегенди. То есть, ол уллу гюнахладанды. Уллу гюнахладанды. Ол гъулюль дегенди ол затха. Былайда дохтурну халы алай болады. Аны ишге алгъан этелле, аны иши ючюн тёлеген этелле. И аны тышындан ол бир джукъ излеп тебресе, бир джукъ ачха этеме деп тебресе, ол гъулюльдю. Ол гъулюльдю, ол гюнахха кирген этеди. Аны тышындан а уа адамгъа аман къарап тебресе, сёз ючюннге, аманатын этмегенлей. Бу меннге берди да, мен мунга иги къарайма, а бу меннге бермеди, мен аны къатына басарыкъ тюлме, ёле эсе ёлсюн деп да, ол бир да уллу гюнахды. Ол аманатына хыянат этеди. Ол Аллахны аллында бир да уллу гюнах болгъан этеди. Ол адам адамгъа айтмазча неме, ауур затды. Алай а, немени джанындан да къарасакъ, сёз ючюннге, адамланы джанындан къарасакъ да, кесибиз да кёп джерде бузгъан этебиз. Сёз ючюннге, ненча дохтур адам, дин тутхан адамла тарыкъгъан да этгенле, алмайма десем да, хуржунума тыкъгъан этелле. Атып кетген этелле, салып кетген этелле. Мен аны андан сора не этейим? Алыргъа боллукъмуду кесиме, джаратыргъа боллукъмуду, или садакъача берейимми, или же бу адамны ызындан барып, ызынамы тюйюшюп берейимми деп, айтсам да ангыламайдыла деп, кёп тарыгъадыла. Аллах игилик берсин, барла, хо, аллай врачларыбыз да барла, Аллахха шукурла. Аллай затда кесибизни терслигибиз кёпдю. Кесибизни терслигибиз кёпдю. Келип, бузгъан этебиз адамны. Былайда не бир затны ангыларгъа керекбиз. Адам ачхагъа юреннген этеди. Сёз ючюннге, аллындан тюз иннети болгъан эсе да, ачха алмай ишлеп тургъан эсе да, хаманда аллай затла берилип, берилип турса, юренип баргъан этеди. Джюреги излеген этеди. Хо, джюреги излеген этеди, тамбла кюн ол аны бузгъан этеди. Бу берди, а бу нек бермей къойду деп, ичинден шайтан къозгъап тербеген этеди. Талай бир джыл ётгенден сора къарасанг, бермегеннге къарамай тербейди. То есть адам бузулгъан этеди ол себепден. Аны биз кесибиз да ангыларгъа керекбиз. Бузмазгъа керекбиз тёгерегибизде болгъан адамланы. Алай а хал алай болса, сёз ючюннге, кертиси бла да мен врачха келдим, больницагъа келдим. Анда, немеди, къарамайды меннге киши да, мен анга ачха бермесем. Не ёлюрге керекме? Не сакъат болургъа керекме, не да ачха берирге керекме, сёз ючюннге. Энди адамны саулугъун сакълар ючюн, зат этер ючюн деп, по факту алай болса, берирге керек болса, уже берсе, адамны гюняхы джокъду аны юсюнде. Эсе аны вынудить этдиле эсе, ол аны ол затха вынудить этдиле. Излеп, сюрюп. Алай а бир затха да къараргъа керекбиз. Башха мадары бар эсе. Башха мадары бар эсе, сёз ючюннге, ол дохтурну башында надзирать этген службала барды да, Минздравда, затда да болгъан этедиле. Биз кесибизни, опять-таки, немебиз бла да, мен алагъа къалай тарыгъырыкъма дейбиз да, аны къоябыз да, берип кетген этебиз. Не да врачны эришдиреме деп къоркъады. Не да врач. Ну, былайда ол надзирательный служба болса, врачны эришдирген къыйын боллукъду. Потому что аны урушсала, ол бек иги къарап тебрейди. Ол затха да эс бёлюрге керекбиз. Джашауубузда кёп затны ма кесибиз кесибизге къыйын этип барабыз. Адам адамсызлыкъ этсе сеннге, биз анга адамлыкъ этерге кюрешебиз. Мен анга къалай тарыгъырыкъма, мен неме этерикме деп да. Аны барып, къызыллагъа заявление бер да, тюрмеге олтурт дегенлик тюлдю. Аны кесини тамадасы бар, тамадасыны тамадасы бар, именно ол Минздравны ичинде службала бар, анга ответственныйле. Алагъа айтылса, ала аны орнуна салгъан этедиле, къайдам. Ол затлагъа эс бермей къойгъан этебиз. Не да соруу, бир сорууларында да ол УЗИ-ни затны юсюнден. Кёпчюлюгю платныйды деп да. Ол УЗИ-лени кёпчюлюгю бизге бесплатный этерча да. Алай а биз ол затны хо-хо деп кетип къалгъан этебиз. Киши бла, къайдам, кишиге эрши кёрюнюрюбюз келмейди, киши неме этерибиз келмейди. Алай а ол бизни хурджунубуздан андан сора талай бир минг болуп кетген этеди хаманда да. Больницагъа бардынг, бир зарплатаны унут да къой дегенча да, эм азы бла. Кесибизни да хо-хо деп кетгенибиз бузуп баргъан этеди адамланы. Тамам, Аллах разы болсун. Бу, ма бу улху, бу взятканы ма бу халы, любой ситуациягъа, къуру врачла бла демейик. Башха джерде да. Сёз ючюн, элементарно барып бир администрация вопросуму решить керекме. Меннге ачыкъдан айтхан эди, ма алай бермесенг, этерик тюлме вопросунгу, дейди. Вынуждать этсе, ол халда. Ол халгъа кирген этеди арасында, ол хал. Келеди. Былайда къуру неме тюлдю да, къуру сабий тапхан тиширыу тюл, алайсыз да больницагъа тюшсенг, къачан да неме. А сёз ючюн, официально платныйды. Официально ма быллай врачха берликсе, бараса, ол башха неме, клиникагъа бараса да, ма юйдегинг тиширыу сабий табаргъа барады, сеннге айтады, сёз ючюн, аллындан да, ол больницада зафиксированный 30 тысяч, 50 тысяч ачха бересе. Ол заманда анда проблема джокъду. Киши кишини, сёз ючюн, динде бесплатно лечить этерге борчу джокъду. Ам кърал бизге ачха алмагъанлай лечить этерик биз да неме этейсе, аны больницасы барды. Ол больницаны ичинде да немеди, къалай дейдиле ол, ачха тёлеп ишлеген отделлери болады, немелери да. Сёз ючюн, платный палатада джатама десенг да, тёлейсе да, неме этген этесе. Бу да то же самое, если официально аллай отделениеде джата эсенг, мен ачхамы тёлерикме да, анда джатарыкъма. Не да кимни эсе да кесини бир энчи больницасы барды да, анда да неме этеме деп барсанг, анда тёлеген этесе, ол сёлешген. Врачла айталла, энди сёз джокъду, врачланы айлыкълары аз, гитче. Къайдам, дежурстволары къыйын, ишлегенлери къыйын иш, къайдам, постоянный стресс, ауур, особенно хирург болсун, не да тот же сабий тапдыргъан тиширыу врач болсун, бек къыйын затланы, сёз ючюн, и ол кесек да айлыгъы дейди. Меннге ол айлыкъ аз дейди. Но ол алайгъа ол договоргъа кирген этгенди, ол айлыкъгъа. Но мен былайгъа ачха неме этерге киргенме дейди. Ачха алыргъа киргенме дейди. Сёз ючюн, кёп тюбегенбиз да алай немеге. Барсын да частный клиникада ишлесин, бош заманында. Бир мадар излеген адам тапхан этеди. Алхамдулиллах. Сёз джокъду. Харамды да, харамды. Сёз ючюн, энди былай ууакъ-тюек затчыкъла болгъан этелле да. Дохтур къарай келди да, ким немеди, пациент киргизди да, къайдам, бананла салып да кетди да, ол затха энди эс бёлюнмейди, миллетни ичинде алай джюрюген затланы. Но ачха берип, къайдам, талай бир сумма берип, джоюп тебресенг, ол барысы да харамгъа кирген этеди. Сёз джокъ. Энди дагъыда бир соруу. Сабий тууду. Даже сабий туугъунчунга УЗИ айтады, къыз боллукъду дейди. Эр кишини настроениясы тюшдю. Кёпдю. О, Насыб берген ашанма, юйдегисине да айтды, сенден къыз тууарыкъ эди, ансы джашым тууарыкъ эди деди. Породагъыз да, барыгъыз да къызгъа суу элле деди. Эшитген затларыбыз да энди. Ай, ол неме этди, настроениясы тюшдю. Энди алай болуп къалгъанды. Эр киши излейди, да, къызла да, сёз ючюн, анала да эр кишини былай разы боллугъун излейди, ол сабий табарыкъ тиширыуда излейди, биринчиси, артыкъсыз да биринчи, былай джаш болса, андан сора энди къыз тууса да, былай неме. Динде къалай къаралады бу затха, къыз тууду деп, ол затла тиширыуну упрекать этерчамыды? Эр киши, неме, бизде айтыучудула былай ол затны всё равно. И ол затда артыкъ эр киши туугъан ючюн деп, преимущество бармыды динде, ол зат артыкъ айтылгъаны, неда артыкъ махталгъаны, артыкъ кётюрюлгени, аны ючюн, огъесе къыз да, джаш да бирчамыдыла? Былайда Ахмат да айтхан эди, Аллах Субханаху Тагъала кимге сюйсе, джаш береди, кимге сюйсе, къыз береди. Кимге сюйсе, аны да бермей къойгъан этеди да. Тиширыугъа джукъ айтырча эр кишини мадары джокъду. Ол Аллахны буйругъуду. Ол тиширыугъа айта эсе да, Аллахха оноуна барады, неме этеди. Аман айтады, аман айта эсе, сёз ючюннге. Аллах бергенди ол. Аллахны оноуду, Аллахны буйругъуду. Ол ол затха разы болмай мадар болмазгъа керекди. Аны къабыл этерге керекди. Эм да тиширыуну ашхылыкъмыды или эр киши ашхылыкъмыды, анда тиширыу да болсун, эр киши да болсун, тюз адам болса, атасына, анасына иги болгъан адам болса, олду ашхылыкъ. Аны тюз ёсдюрюп, тюз адам этсенг, олду ашхылыкъ. Алай а тиширыу немеден, къызладан къоркъгъан себеп неди? Не, ол эртде къуру Къарачайда тюл, ол хайта деп, хар миллетде да болуп тургъанды, араплада да болуп тургъанды. Тиширыуну немесин нек кёргендиле, алай нек сюймегендиле? Биринчиси, тиширыу ишлемегенди, атасына бойнуна тюшгенди. То есть, анга джоюп турургъа керек болгъанды. А билек болуп, атасыны къатында сюелип ишлеп, юйге ачха, рысхы келтирген адам болмагъанды ол. Экинчиси, тиширыугъа, бюгюн кюнде неме да, бизде да алайды. Сёз ючюннге, эр киши бир терс иш этсе, андан джууп кетип къалгъан этеди. Тиширыуну айыплыгъы уа сау тукъумгъа да, сау юйдегиге да джарылып къалгъан этеди. Хотя экисини да гюнахлары гюнахды. Бирча да Аллахны аллында бирди. Но миллетни ол ангы кибик алай болгъан себепли, алай къарагъан этгенди тиширыугъа. Бу айып зат этсе, бу бизге, сау немебизге позор болуп къаллыкъды деп да, бедишлик боллукъду деп. Хотя шериат ол затны да айырмайды. Эр киши терс этсе да, тиширыу терс этсе да, гюнахха тюшселе экисини да, бирчады халлары. Сен нек этгенинг алай, сен алай иги джашса деп айтырча тюлдю. Эм да былайда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, ким, дейди, юч къызгъа къараса, аланы кереклисича ёсдюрсе да, анга, ала джандетге кирирге себеп боллукъду деп да. Сахабала соргъандыла, экиге уа деп соргъанды ким эсе да. Экиге да алай дегенди. Эм да келеди ол хадисни ахырында, биз бирге деп сорсакъ да, бирге деп айтырыкъ болур эди деп да, сёз ючюннге. То есть, тиширыуну ёсдюрюп, кереклисича, къайдам, юйдеги болгъунчу. Динде ёсдюрюп. Динде ёсдюрюп, юретип, эрге бергинчи ёсдюрсе, аллай бир сууаплы къалгъан этеди атасы аны юсюнде. Алхамдулиллах. Аллах разы болсун. Джамагъат, Аллахны аллында биз билмейбиз бизге не ашхы болгъанын, Аллах къайсыны юсю бла ашхылыгъын берлигин. Биз билебиз, бюгюнлюкде эр киши сабийи атагъа-анагъа къыйынлыкъ салып, бюгюнлюкде ата-ана кеси аузу бла налат тилегенлерин да таныйбыз балаларына, джаш эр киши балаларына. Эм да къызларындан уллу ашхылыкъ келип, ата-ана къызларына разы болгъанын да таныйбыз. Ол бир джанда таныйбыз, къыз юйюне уллу айып келтирип, джашы уа къызы этмегенни атагъа-анагъа этип тургъанын да таныйбыз. Аллах биледи къайсыны юсюнде ашхылыкъ келлик, эм да Аллахны аллында артыкъ эр киши сыйлыды юйде деп аллай зат келмейди. Аллах бла сакъланайыкъ. Эм да ма бусагъатда Руслан къарнашыбыз айтханча, ким, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, ким юч къыз сабийни ёсдюрюп, акъыл-балыкъ болгъунчунга дери ёсдюрюп, динин да юретип, аны тыйыншлы юйдегили этсе, эрге берсе, неда ол халгъа дери ёсдюрсе, анга джандет дегенди. Ол сахабала соргъандыла: «Я Расулуллах, экини ёсдюрген а?» дегенде, «Экиге да», дегенди. И сахабала айтханды: «А бир десек да, хо дерик эдик деп турабыз», дегенди. Аллах кеси болушсун, алай а эр киши тууду, къызды неда джашды деп, ол зат ючюннге артыкъ, артыкъсыз да бек къызгъа, анагъа ол затны сёлеширча тюлдю, Аллах бла сакъланайыкъ. Бериучю Аллахды, анда тургъан джукъ да джокъду. Эм да эр киши да, тиширыу да бирчалла ол затны юсюнде. Аллах разы болсун, Албек. Энди иги хапаргъа, неме, джетгенбиз энди. Алхамдулиллах. Киеуню хапарына келе турады. Не дейди? Хапарыбыз алай болсун, но заманыбыз келгеннге ушайды. Былайда сорууларыбыз энтда бир 20 минут, 30 минутха кетерикди да. Тохтайыкъмы дейсиз? Былайда тохтап, тамам, иншаллах. Тамам, Аллах разы болсун. Да къысхаракъ болса да, эндиги бёлюмге неме этип бошарбыз. Энтда аллыбызда айтырыгъыбыз, сабий туугъанны юсюнде не затла этилелле, къайдам, мал кесебизми, къайдам, аны кибик башха зат этебиз, не этилген, ол затланы, Аллах буюрса, эндиги джол сёлеширбиз. Аллах разы болсун, багъалы эгечлерибиз, къарнашларыбыз. Аллах айтса, бек бай, бек интересный, бек кёп подробный затла белгили болдула. Аллах разы болсун сизге да, къарнашларым. Барыгъызгъа Аллах разы болсун. Аллаху Тагъала сау-эсен джетдирсе, келир не базар кюн, не баш кюн, Аллах айтса, мындан ары бардырбыз, иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. بغية العليل منية الكليل أن يراك، أن يراك.